Við erum komin hérna til í grunnskólan á Grundarfirði þar sem við ætlum að halda námskeið fyrir unga krakka sem eru að fara í vinnuskóla sveitarfélagsins núna í sumar. Og við ætlum að nota nýja tækni í dag til að fræða þau öryggismál. Við ætlum að halda námskeið í gegnum iPada og tölvur og ásamt smá svona staðafræðslu. Og vonandi verður bara gaman hjá okkur hérna með vinnuverndarskólanum og sveitarfélaginu. Það hefur ekki verið mikið framboð á vinnuverndarefni fyrir vinnu skóla. Menn að meira og minna vera að taka efni fyrir fullorðið fólk og keyra það fyrir börn. En nú virkilega lögðum okkur fram að búa til efni sérstaklega fyrir annars vegar 13-14 ára og hins vegar fyrir 15-17 ára. Og það myndaðist þessi skemmtilegi suðurpottur Vís, vinnuverndarskólans og Grundarfjarðarbæjar. Þetta námskeið fer fram í fjarnámi þegar ég horfa á stutta fyrirlestra 5, 7, 9 mínútur og svara svo spurningum eftir hvert kafla. Mér fannst skemmtilegast að læra því hvað sláttuvélar má ekki vinna með, eða þannig sé, við megum ekki vinna með sláttuvélar og líka að við megum ekki vinna með háþrýstidælur yfir 150 eitthvað þrýstingi. Mér fannst það bara miklu auðveldara að vera vinna í símanum, svona miklu meiri sveigjanleiki. Já, eiginlega bara auðveldara. Bara skemmtilegt og fræðandi. En þú veist, já, líka bara læra vélarnar og læra hvernig allt virkar. Fræða mig þú veist, hvað ég má og hvað ég má ekki gera. Þetta öryggisnámskeið fyrir ungmenn í vinnuskólu sveitarfélaga skiptir alveg gríðlega miklu máli fyrir þau, náttúrulega í fyrsta lagi að læra það hvernig þau að vinna sína vinnu á örugga máta og talningin það að þau sé að fá lærdóm sem við nýtast þeim fyrir lífstíð, hvernig þau að haga sér í vinnunni. Vinnuskólinn er hérna fyrsti vinnustaður margra barna, ungsfólks og okkur fannst svona bara það vera okkar skylda að reyna að búa vel að þessu starfsfólki. Við sem fyrsti vinnuveitandi, við berum okkur skyldur og okkur langaði bara að gera vel þannig að við vorum strax til í þetta að þróa þetta efni með Vís og vinnuveitandarskólan. Ég held að það sé mjög sniðulegið að hafa námsefni stafrænt og til þess að öll sveitarfélög geti fengið þetta með auðvildum hætti. Það er lítill tilkostnaður, þú verðst ekki að fá sérfræðinga sunnan til dæmis fyrir okkur út á landi og það finnst okkur alltaf kostur. Heldur er þetta bara aðgengilegt og allir sitja við sama borð. Auðvelt að nálgast þetta, krakkarnir kunna á þetta, þessa tækni, þessa aðferð, þannig að þetta er bara alveg kjörin leið til þess að fá þetta námsefni og keyra það hver hjá sér.